Shalom. Hurian itu hatta ada orang sudah mulai parminggota di bagasan manugoton. Ta pada di marohado pikirata laho manobba di bata martangyang naohom mahita satokin. Hurian itu hatta ta mulai mapar minggota ta puji tu hatta siap buku de nomor 27 haleluya hari Minggu. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho alijolma, manangaha na dinggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah siakko. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon baradopod debatam. Haleluya. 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 Haleluya.
tangi yang mahita. Ale debata para sirohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng nileleng na, sailehom matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan di banua gijangi, pargugoi mahami manaluhon saluhut nanaing mga batami tuhasonangan, say pagadda haporseaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asamona kami rodi ujung na laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amin. Kudul madamang dainang. Tapuji Tuhata marede mahita. Tangi kamu ma patik ni debata, ima patik parjolo, tolhas tu patik paupaton, patik parjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenommu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaommu, jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toru ni tano, yang go tunggabi si sobaon manang siuluan, patik patuluhon. Dang jadi dohono gorni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dosogot akka namarsineang di guarna, patik paupaton. Ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dina ono mari maulahamu nasa siulahmu, ala yang goari papituhoni,
Ari paradianan ni Jehovah de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamung, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam. Ai di naono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubain na di pasu-pasu de mata Jehovah. Ari paradiana nai jala di parbadiai. Atong rak mahita mangidogogo laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Tapuji Tuhatta mared de mahita. Tatopo timadu satta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang
Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubaga sa rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiai, asaw nang ganggu rohanami di asini roham, alay asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asahu pasahatami diri nami tuho, gabi pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naluja jalana sorat hupaso nang pehamu. Buat tamu ma augakku tuhamu, guru kamu masyanau, ay nalabok doau jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok doau gaku, jalan yang dohot na hupa porsaton, hasangapom madi debata na digijang. Amin. Hudul mahmu amanginang. Tapuji tuhata maredde mahita.
Tabigima hatani debata turpuk epistel niari minggon ima sian surat ni apostel Paulus tuhuria Efesus biduopat mamukka sian ayat 21 tolhas tu ayat 24 tajahama marsika soring sungunom hatani debata alai pabuau ni sitikikus do tuhamu saluhut nai asa di botohamu nama sadiau rodi ulauku ai ibana do dongan nahina holongan jala parhoba saposan di bagasat Tuhani dame madia kadongan dohot holong ni roha rapon hapor siaon sia debata amai nang sia Tuhan Yesus Kristusi disido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin tapuji tuhata marede mahita taha tidak koma hapor siautai
Songon nahina tidak kon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tibubuhan ni si Maria nagabi-gabi asyatod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na birnit di panghuman ni Silatus na mate tarpajar do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di are patuluhon na manai ti surgo lau hudul tu siambun di depata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon mangu mihalak na mangulu dohot namate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot di hangoluan nasora suda amin kudul madamang dainang. Pujian Kor NH Pelita. Tabigima titing ni uriata. Damang dainang
dohot haanggi nang pinaribot na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus salom madihita saluhut na. Hami sian parhalado HKBP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhut na jala selamat datang ma di ruas ni Huria naon dope parjolo sahali romar Minggu di Huria tahun sai di pasu-pasu de Batama parsaurata sadarion bahen sangap di Gowarna tabigima tikting namasa dohot nanaing si pamasaon ni Huriata na parjolo Gowar ni Minggu ta sadarion ima minggu keempat dung Trinitatis manang hasitolu sadaon ni debata dohot topik minggu makaholongi debata jala manangihon soarana napaduahon kunjungan Sekretaris Jenderal HKBP di hari Minggu sadarion rodo amang Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Rikson Hutahayan MTH jala laos nasidado manguluhon parmingguon di pukul 7.30 nasugot dohot pukul 10 di mingguta di Tikyon mauliate ma di haroro niamang Sekretaris Jenderal HKBP napatuluhon ruas na baru mamuka minggu sadarion gabe ruas ni Huriatama keluarga Jos Charlie Pasaribu Tiwi Cassandra Hutagaul nasida sian Gereja Isa Almasi Jemaat Pringadi Cabang Seipanas nuaeng tinggal di Bengkong Sadai masuk tu Uik Seipanas napaduahon mamuka minggu sadarion gabe ruas ni Huriatama keluarga Nyonya Polister Sari Boru Sitorus dohot sada Boru Nasida nasian Gereja HKBP Resort Tanjung Batu Kundur nuaeng tinggal di perumahan Golden Land Blok G nomor 12B masuk tu Uik Batam Center napaupaton ruas napinda mamuka minggu sadarion pindah ruas ni Huriama keluarga Jepri Bakara Sitarama Ulina Simarmata Rapdoho Tolu Yanakon Nasida sian HKBP Batam tu Gereja Haleluya Bali sai diramoti de Batama Nasida di Huria Naimbaru napalimahon tikting merbagas tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Tomzon Simamora anak ni keluarga Izon P Simamora Ibu Risma Nababan ruas HKBP Batam Uik Baloi Center dohot Orwana Maya Suyana Siregar boru ni keluarga Kennedy Siregar Nahinan Ibu Romina Sinaga ruas HKBP Batam pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di HKBP Batam Resort Batam napaduahon tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Herbert Batamami Malau sarjana teknik anak ni keluarga situa Insinyur Sabar M Malau Ibu Asti E Siagian ruas HKBP Batam Uik Batam Center dohot Orwana Nopita Sari Boru Siregar boru ni keluarga Jurung Siregar Hot Diana Boru Situmorang ruas HKBP Batam pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di HKBP Batam Resort Batam napatuluhon tikting paduahon
naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Asep Riwanto Sinaga, anak ni keluarga Jayusman Sinaga, Nur Hayati Sagala, ruas HKBP Batam Tanjung Piayu, dohot Orwana, Ruth Gabriela Emilia Borumanik, boru ni keluarga Sotarduga Soritua Manik, Florida Boru Silalahi, ruas HKBP Batam, Wik Seipanas, pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 10 Juli 2025 di HKBP Batam Resort Batam. Napaunopon ruas namonding. Nunga parjolo di jauh de bata ima Agrei Daunimara Lubis. Anak ni keluarga R. Lubis, ye boru si Galingging, Sian Wik Nagoya, di hari Senin tanggal 7 Juli 2025, tutup umur 10 Luari, Dung Manjalo, Pandidion Nahinipu di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025. Nani hobasan ni Pendeta Sudi Hari Manalu MTH MM. Saya dipargogoi debatama saluhut keluarga. Napapituhon pembinaan HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Di hari Senin tanggal 14 Juli 2025, Distrik 20 Kepulauan Riau, patupahon pembinaan dohot pembekalan. Naparjolo pembinaan Parhalado Parartaon. Parhalado Parartaon HKBP Batam, Situa S Panggabean, Situa R Borunababan, Situa SM Hutauru, Situa S Sinaga, Situa OP Lubis, mandohoti pembinaan Parhalado Parartaon, marhite narasumber Perlindungan Panjaitan, dohot Sekretaris Jenderal HKBP Batam, Pendeta Rikson Hutahayan MTH, Nadi Patupa di HKBP Palmarum Sekupang. Napaduahon pembinaan Pangula Nagoktiki Rapdohot Keluarga. Saluhut Pangula Nagoktiki HKBP Batam Rapdohot Keluarga mandohoti pembekalan Pangula Nagoktiki Dohot Keluarga Nadi Patupa di HKBP Batam Center. Napatuluhon pembekalan Pargulu Malua. Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 mandohoti pembekalan Parguru Malua sedistrik 20 Kepri Nadi Patupa di HKBP Batam Center. Napawaluhon Partangyangan Wik. Pinangido matu saluhut ruas ni huria di Ganup Wik asa mandohoti Partangyangan di Wik Tabe. Jadwal Partangyangan di Bagasan Mingguan. Di hari Rabu tanggal 16 Juli 2025. Naparjolo di Wik Baloi Kolam Sada Galilea, Baloi Kolam 2, Baloi Kolam Tolu, Nagoya sekitar, Seipanas, Tiban, Wik Kampung Nanas. Hari Kamis tanggal 10 Juli 2025, Wik Baloi Center, Baloi Kolam Sada Nazaret, Baloi Kolam Batam Kota, Bengkong Indah, Muara Takus, Batam Center, Wik Nagoya. Napasiahon Sabtu Ceria Sekolah Minggu. On jadwal Sabtu Ceria Sekolah Minggu HKBP Batam di Bagasan Mingguan. Tasosoi jala tapataruma akayana kota mandohoti ulaoni. Naparjolo pos Lubuk Baja, nagabe tuan rumah J. Si Hombing Boru Marbun. Namaringanan di ruang horong kecil, masuk pukul 10.05 WIB. Napaduahon pos Muara Takus,
Namanjabui M. Samosir Inang Boru Raja Guguk. Alamat Bengkong Pertiwi Blok H nomor 11 masuk pukul 15 WIB. Napatuluhon Pos Bengkong. Namanjabui Kasih Hombing Boru Telambanua. Nama ringanan di Bengkong Indah Atas masuk pukul 15 WIB. Napasapuluhon Ruas Namar Sahid. Tatangyakon ma dongata natongon di bagasan parsahiton asa dilehon de bata hama malumon tunasida. Goar-goar nasida namar sahiti boy mataida di layar videotron manang tikting na adong dihita ganuk. Napasapuluh sadahon bunga altar. Sumbangan bunga altar sadarion imasian keluarga Grace Munte Wik Baloi Center saya ditambahi de Batama pasu-pasu di Nasida. Napasapuluh sadahon soso-soso bui ma tajaha sendiri di wartana adong di hitabe. Napasapuluh toluhon ucapan selamat ulang tahun. Saluhut parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuria nama ulang tahun hatu tubuh dohot parbogason di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu de bata jalaguk dame nang las ni rohama dihita saluhutna. Napasapuluh paton parhepengon. Saldo akhir pertanggal 12 Juli 2025 sebesar 201.634.429 rupiah. Songone matik ting ni huria nama sadohot nana yang si pamasaon ni huriata tuhat tama nama masu-masu nasa tik ting ni huriana. Amin. Puji Tuhata Marede Mahita. Kor. Puji Kor ama Sahata.
Tapuji matuhatta marede mahita. Damini debatana sumurung siang salu naroha imana mangaramoti ate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debata nagabi ujah di jamita di bagasan mingguta sadarion imasian 5 Musa bidu 30 mamukasian ayat 15 satu ayat 20 songonom madidok disi ida ma nungahu papiliton tuho sadarion hanguluan dohot hatuaun hamatean dohot hamagoan au matutu madokko tuho sadarion ikon haholongammu jaho bade batam jala marparange jaka dalanna uhut mangaraduti aka patikna aka aturanna dohot uhumna asa pangulonna ho jala patoropon na ho jala pasu-pasun ni jahu bade batam ho ditano sitopotonmu nuaing bahen pertalianmu alai tung sura marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elailahon marsobat wakka debata sileban dohot manguluy akai napabotohon hiyam maau tuhamu sadarion ikon mago situ tuhamu jaladang tagamon leling hamu mangulu di tano sitopotommu dung taripar Jordan bahin pertalianmu joku masa dari langit dohot tano ogabe sitidangiku dopak hamu babua naung hupapilito tuhamu hanguluat dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru dibahini pilit mahanguluani asa manguluho dohot pinoparmu sugut asa haholongammu jahobat debatam jala tangionommu suarana jala marsihoho roham tu ibana ay ibana hanguluanmu hian dohot na pagijang umurmu asa totong ho maringan di tano naung ni warihon ni jahoba hiat tuaka opum tu si Abraham si Ishak do si Jakob naing lehonon na tunasida songonido sahakna horas madihita salhutna sa mata binyupui hakabipi tu hita salutna rosni huria nahin olongan jala di bagasan haifason hita pajupang lasroha
Kami pat ditarik son hutahayan, natopet mangula di kantor pusat HKBP, Jalai Nattaboru, Sagala. Turput ni jamitan naking manaringoti taringot tu komitmen na konsipatu paun ni bangsa Israel marhiti na di pasahat si Musa tu nasida ima patik ni debata wujud di perjalanan dope bangsa Israel siya Misir, siya habuangan Misir masuk nasida tu Tanah Kanaan. Dung sahat nasida maringanan di Tanah Kanaan, itu terjadi bentuk ni pernguluan. Siya bangsa na merdaldalan, nomaden, yang kehidupannya ditopang sebagai bangsa yang beternak, bukan petani, karena mereka adalah berpetualang, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu gurun pasir ke gurun pasir yang lain. Mereka adalah peternak. Tetapi setelah menetap di Tanah Kanaan, dung nasida hot mia di Tanah Kanaan, berubah pola kehidupan. Dada holap sebagai peternak binasida, ngadohot nasida sebagai petani. Alanung ngadong lembah-lembah yang mereka olah. Karena mereka sudah tinggal menetap, kehidupannya semakin terjamin, peradabannya semakin berkembang, kekayaannya semakin meningkat. Di tengah-tengah sukses yang mereka hadapi, ketika mereka menjadi bangsa yang mulai sejahtera, terjadilah godaan-godaan. Ditiki di perjalanan dope nasida, khot dope nasida manad dari bata. Jahuba napinat dahon ni si Musa tu nasida. Ala nasida dang dope berbaur doa ke bangsa asing. Seolah-olah dengan berangkat mereka dari tanah Mesir, terjadi di nasida pemulihan hubungan yang baru dengan Tuhan. Mereka tidak bersekutu dengan bangsa-bangsa yang lain karena mereka disibukkan dengan perjalanan menuju Tanah Kanaan. Tetapi ketika mereka sudah tinggal menetap, mereka menjadi berinteraksi dengan bangsa-bangsa lain. Akka bangsa Sileban, akka bangsa kafir yang memiliki budaya dan tradisi dan agama yang tersendiri. Perbauran, percampuran, interaksi yang terjadi di antara bangsa itu setelah tinggal menetap menciptakan juga terjadinya migrasi nilai-nilai, perpindahan etika, perpindahan pemahaman, perpindahan tata nilai keagamaan, baik karena percintaan para kaula muda, karena akibat daripada perkawinan dan interaksi lainnya, gabi masuk peradaban baru para ugamon na baru tutong-atong liga bangsa. Gudang masih bangsa Israel muse nagabe si sobba de bata Sileban. Buy dia alani perkawinan, buy dia alani godaan ni kehidupan persahabatan dan lain sebagainya. Bapak Ibu semuanya, setelah mereka dimurnikan, godaan itu kembali ada. Ternyata tantangan kehidupan setelah tinggal menetap yang memberikan peluang kehidupan lebih sejahtera, lebih nikmat, lebih fokus untuk membangun keluarga, lebih fokus untuk membangun rumah dan tempat tinggal. Tidak lagi menjadi bangsa yang selalu nomaden dan berpindah-pindah, memberikan tantangan tersendiri kepada mereka, khususnya dalam hubungan mereka dengan Tuhannya menjadi terancam. Didok si Musa dipaingot muse nasida di tonga-tonga di ngolu nasida na ibarui nal naung teba aka pasu-pasu dia nasida di tonga-tonga di perngolon nasida na naung boy mabangun nakabagas nabi dipaingot nasida. Sadarion hupa pilito Tuhamu, saya memberikan pilihan kepadamu bersama dengan seluruh kemajuan yang engkau peroleh. Hidup ke depan berjalan bersama Tuhan atau meninggalkan Tuhanmu. Ini ada pilihan. Mulu mangulu rapot patik di debata, dapok mangulu nasura sudai. Alai molo di persuado kodo di batana mabuah ko menikmati situasi hidup seperti sekarang ini,
maka hidupmu cukup sampai di sini di tanah on. Dang tari par ibana satu ngulu nasora suda ngulu namanotonge. Dihamuna amanami inanami saluhutna. Ketika mereka menjadi hamba diperbudak di Mesir, tantangan meninggalkan Tuhan itu ada. Dalam perjalanan dari negeri perbudakan itu menuju tanah Kanaan, mereka dimurnikan, dipulihkan kembali hubungannya dengan Tuhan. Tetapi tantangan dari sebuah bangsa yang menetap, ketika mereka sudah menetap di tanah Kanaan, kembali terjadi. Ada hola di Mesir HP, hasi pilih bigunia dong. Tongdo di luar tanah Kanaan, mereka berbaur dengan penduduk Kanaan, orang Palestina, orang Amori, orang Kanani, dan agama-agama mereka juga menggoda orang Israel untuk beralih iman. Nunga dilehot debata tunasida ngulu baru. Ternyata persoalan tempat tidak jaminan tentang soal kesetiaan dengan Tuhan. Bahkan di tengah-tengah kesejahteraan dari dunia penindasan, ketika diberikan ruang kemerdekaan sejahtera marhamajuan, lam tibodo godaan ni narotu jolma, gabi lam tu portibior rohana, diela portibion. Dada holanda jolo masai dohok donang di bagasa partikia sonari. Godaan untuk meninggalkan Tuhan itu tetap banyak. Bisa saja terjadi karena kita sudah semakin mampu mengatasi pergumulan hidup kita. Di dalam tu modernna perngulota, di dalam tu canggihna akka peradaban dan mendukung perngulun di jolma, di dalam tu pistarna akka teknologi informasi membantu kita semakin cepat mengantisipasi jika ada mara bahaya di depan, kita semakin mampu untuk mengantisipasinya. Kondisi ini memudahkan kita mengatasi persoalan hidup. Dan ketika kita merasa telah mampu mengatasi persoalan-persoalan hidup, kita sepertinya tidak lagi membutuhkan Tuhan tempat bergantung, karena kita sudah bisa mengatasi persoalan kita. Secara perlahan mentalitas manusia menjadi berubah. Dari yang tadinya dia bergantung kepada Tuhan yang menjamin hidupnya di masa depan, dia seolah-olah sudah tahu bahwa masa depan sudah dia pandang, sehingga dia tidak butuh lagi dia yang datang dari masa depannya Tuhan. Karena informasi tentang masa depan telah dia tahu, karena kecanggihan dari teknologi informasi artificial intelligence yang luar biasa di masa pada saat ini. Sehingga manusia menjadi Tuhan atas dirinya. Dia tidak lagi membutuhkan Tuhan. Inilah yang paling berbahaya dari apa yang dinubuatkan oleh Musa. Tetap setia kepada Tuhan atau meninggalkan dia. Bapak Ibu, sebagaimana bangsa Israel dihantar oleh Tuhan bersama dengan para hambanya Musa masuk ke tanah Kanaan, tano nagok situ niloba nakingani. Demikian juga hidup kita diantar oleh Tuhan dari masa lalu hingga pada masa kini. Dari masa kanak-kanak hingga masa tua. Dari masa yang penuh penderitaan mengalami sukses di masa kini. Dari kampung Bonapasogit kita diiring-iring lakkani natorasta. Tantangan di Bonapasogit namol parngoluon. Nasadong betano lau siolahon. Nasadong beperbagyanan asadong ngulu-ngulu. Mangarat tuibe kahlak Batak. Menyeberang dihantar oleh Tuhan, dan di tempat baru itu dia bermukim, dia tinggal, bisa membangun rumah tangga, bisa membangun rumahnya, bisa memperoleh sejahtera. Adong donna marsi hohot dihapor siaon na tinurusuni natorasna. Dia dari kampung Kristen yang baik di tempat ini menjadi Kristen yang baik, HKBP yang baik atau gereja yang lain. Alelas gudang do muse nadung borhat ibana tu pangarat Tuhan dilupahon ibana ma ugamo ni natorasna pidda ugamo. Karena dia lihat bahwa tempat baru ini, di sini saya sudah bisa menjamin. Dilihat di Batak,
memilih kita. Engkau yang sudah didampingi oleh Tuhan datang ke tempat ini, di mana engkau bisa beroleh sukses di Leon. Selanjutnya bagaimana? Mau hidup bersama dengan saya atau meninggalkan saya? Imana di Leon. Molohotto merdongato dohotau. Songon haporsiaun na sinuat ni natorasmu na hinat tuho. Maka kehidupan ini bukan hanya kau nikmati sampai di sini, alai saat doi nang tuari mersukut. Alai molo nunga di itu ko nang tolapmu medalani ngulum. Karena sukses yang kau peroleh engkau meninggalkan saya. Maka hidupmu berakhir di tano nani leoni debata. Tano nadong dua. Saya doi boy doi songon geografis nata inganata jongjok senari. Oleh sadana dia bersifat teologis, tubuh kita ini berasal dari tanah. Itu berarti dia yang mengkhianati Tuhan, dia tidak berhak atas tubuh yang diberikan Tuhan itu. Luar biasa, kutuk Tuhan. Mau pilih mana? Pasu-pasu do, manang bura-bura itu king. Berkat atau kutuk. Dia yang setia kepada Tuhan, dengan mensyukuri berkat-berkat Tuhan yang sampai kepada dia, maka dia berhak atas tanah yang diberikan oleh Tuhan. Tanah yang sudah dihidupkan itu, tubuh yang kita miliki ini. Tetapi dia yang tidak setia dengan Tuhan, dia yang meninggalkan Tuhan, di mana dia sudah merasa dia mampu mengatasi persoalan hidupnya, bahkan merasa bahwa teknologi adalah Tuhan baginya, peradaban baru adalah Tuhan baginya, dirinya sendiri menjadi Tuhan baginya, homo deus, maka Tuhan akan berkata seperti diucapkan oleh Musa, engkau tidak berhak atas tanah tempatmu berdiri, engkau tidak berhak atas tanah tubuhmu yang dibentuk dari tanah menjadi kehidupan. Luar biasa marahnya Tuhan. Dalam hal ini kita diberikan kebebasan. Manakah tanda-tanda dari mereka yang setia kepada Tuhan? Tentu secara sederhana kita lihat dari misi Tuhan sendiri. Aha misi ini debata na parjulo sahali. Asa tatiru ulaunai. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, kasih dunia yang di dalamnya adalah manusia, maka dia meninggalkan kemuliaannya lalu bergabung di dalam dunia. Dia meninggalkan seluruh kemuliaannya, kemuliaan yang dia miliki dia tinggalkan, mau marsaur do jol manalea asa jol manalea na go dosai gabi di perbediai dapotan haluan jolma debata meninggalkan kemuliaan, meninggalkan kemuliaan, meninggalkan seluruh mahkotanya demi marsaur do jolma. Debata olo gabi jolma marsaur di purtibion asa tarjolma jolmai tu jolma na asing, supaya setiap manusia sadar Tuhan begitu menghargai kemanusiaannya sehingga dia juga harus menghormati kemanusiaan orang lain. Ini yang utama. Berarti Tuhan ingin membentuk persekutuan karena Tuhan telah mau bersekutu dengan kita. Nunga olo di bata marsaor do hita manginang hita pe ikom marparsaoram ma tudongata jolma. Misi orang Kristen adalah membentuk persekutuan yang kudus. Ali gudang do jolmaon dung tabo ngoluna dung tabo saluhutna akka parsorionna mago lupa maibana tudongan na jolma debatanga tabo ngoluna di Banua Gijang dang di halupau ni mana akan namarukili jolmai naing do dapotan haluau ni. Kita diajak memanusiakan sikap dan hidup kita terhadap manusia yang lain. Ido dari dok di debata manang ise mabahen nauli tuak kanggi kuna mek meton.
Mereka yang tercecer ini, mereka yang tidak memiliki apa-apa, mereka yang sakit, mereka yang terbuang, kita perhatikan, maka di sanalah kita setia terhadap Tuhan. Berarti jika Tuhan memberikan ruang kehidupan bagi kita di dunia, kita diajak untuk tidak asik dengan diri sendiri, tetapi lihatlah, di dalam kehidupan yang diberikan Tuhan kepadamu, di dalam kesejahteraan yang diberikan Tuhan kepadamu, di sana ada tanggung jawab sosial yang harus kamu salurkan kepada orang lain. Ido si paingok naking, na paingok di debata, tu bangsa Israel. Dung marhasonang ko, tinggal menetap dan sejahtera. Sikodo asi roham mamereng debata. Songo dia do tad dana paturan asi rohat mamereng debata. Nama rasini roha hita marhite-hite na patuduhon ulaun asini roha tudongan jolma. Jadi sederhana Bapak Ibu semuanya. Jika Tuhan memberikan ruang dan kesempatan bagi kita pada saat ini dengan sukacita berangkat dari rumah kita ke tempat ini, lalu nanti kita kembali ke rumah kita masing-masing, lihatlah bahwa rumahmu itu memiliki misi, tempatmu tinggal itu memiliki misi, tempatmu bermukim itu memiliki misi sosial, bahwa tempatmu tinggal itu tidak dipersiapkan hanya untuk dirimu tetapi untuk diri orang lain. Itu berarti kita diajak untuk menjadi partamue jaladang maraloi tuang habatahota ala paramak nasura belunon parbaru-baru na bolon persakalan nasura mahiyang. Itu filosofi ni halak Batak jalat disosoi hata di debatamu sehita gabi pribadi yang terbuka bagi orang lain. Bapak Ibu semuanya, naing gabi pasu-pasu do harorota di toko Tabatamon, tuak kajol mana humaliang, tuak kajol mana di sekitar kita. Dan itulah misi gereja, mempersiapkan kita menjadi berkat bagi orang lain. Karena Tuhan telah bisa menjadi berkat, mau menjadi berkat bagi kita. Dalam hal ini, itu berarti bahwa setiap tempat kita tinggal, di rumah kita, Tuhan menyapa kita harus menjadikannya sebagai pusat pembinaan umat Allah. Gabi inganan ni membina bangsa di debatado hape bagas tabe. Asa marsihot rapot do debata mangulaun-ulaun yang selalu peduli terhadap persekutuan, persahabatan. Bahwa tujuan daripada kekristenan adalah membentuk persekutuan, bukan membentuk pribadi yang individualis, yang asik dengan dirinya sendiri. Ido banyak di debata lului hamuma ale-ale marhite-hite mammon nagiduki asa moludung suni marsogot parsidot hamu di Banua Gijang. Ikatlah persahabatan dengan menggunakan mamun yang tidak jujur, supaya apabila itu habis, engkau menjadi peserta di dalam kemah abadi. Ketika orang-orang Israel, ketika bangsa itu, setiap penduduknya, setiap keluarga-keluarganya semakin sukses dan semakin egois, Tuhan datang dengan Musa mengingatkan mereka supaya jangan asik dengan dirinya sendiri. Allah yang peduli terhadap bangsa itu ingin diterjemahkan oleh bangsa itu supaya mereka menjadi bangsa yang peduli terhadap orang lain, suku-suku lain, sehingga keselamatan itu tidak bersifat tertutup tetapi inklusif, terbuka bagi semua home. Bapak Ibu, banyak orang yang tidak mengerti terkadang dengan firman Tuhan yang mengatakan bagaimana mungkin kita menggunakan mamun yang tidak jujur untuk mengikat persahabatan. Waduh bayanan mamakke mamon nagiduki laho. Mamon adalah harta. Semakin tambah ilmu orang, tambah jabatan, hartanya semakin, itu logika yang ada. Semakin tambah hartanya, jaminan kehidupannya semakin tinggi. Banyak orang yang ketakutan ketika hartanya tidak ada. Ketika dia sakit, dia menjadi panik kemana dia harus berhutang. Tetapi karena banyak hartanya, segala bentuk teknologi yang mendatangkan kesehatan menjamin kehidupannya. Kita tahu bahwa secara rasional bahwa perbuatan tindakan medis itu sangat membantu keberlanjutan kehidupan manusia. Baik itu karena operasi yang dilakukan
yang dilakukan secara medik, rekayasa terhadap fungsi tubuh menjamin kelangsungan hidup. Banyak orang yang melakukan jantung buatan tetap memperpanjang usianya. Itu berarti bahwa adalah hal yang sangat rasional jika dikatakan semakin banyak hartanya, kemudahan-kemudahan hidup semakin dia peroleh. Tetapi percayalah, walaupun mammon itu memberikan kehidupan, dia adalah mammon yang tidak jujur, yang menjanjikan kehidupan yang palsu. Karena sebanyak apapun hartanya, dia pasti mati. Di sini dia bertindak tidak jujur. Dia menjanjikan kehidupan, tetapi kehidupan yang dijanjikan oleh harta itu terbatas. Saya di leon artaido, saya herana di leodo merhiti dalam tabba artana, saya herana sori kotbe, mabir madahabi ngolu, alai manang BHP gudang nyartana, pasti do mate. Walaupun harta menjanjikan kehidupan, tapi kehidupan itu tetap berlalu. Sonang mahoto dikku, ninna rohana, ay ngaguk jaminan ingulum. Alehola dido ibana sonang mahoto dikku, los disima ibana salpu nguluna. Harta memang menjanjikan kehidupan, tetapi kehidupan yang dijanjikan oleh harta itu tetap berakhir. Di situ dia disebut sebagai mammon nagiduki. Dia berbohong. Lalu mau kemana kita buat ini? Sukses yang kita miliki ini. Didok naking manabba mengalului ale-ale. Itu berarti semakin tambah hartanya karena pangkatnya naik, semakin tambah hartanya karena ilmunya semakin meningkat, dan seluruh kemampuannya ini dipakai untuk menambah hartanya. Disebutkan semakin tambah harta, ikon semakin tambah persauran. Tuhan mau mersaur doh kita. Tuhan tidak mau sendiri di sorga. Dia ingin penghuninya banyak. Dia ingin banyak yang datang bergabung bersama dia. Dia bahkan sampai jemput kita ke dalam dunia supaya orang berdosa ini bertobat, asal lam suksuk pangis ini surga. Berarti di sini kita disadarkan itulah misi Tuhan dan kaitannya dalam gereja. Ai gereja dalat tamarale-ale doon. Pajupang mahita di sodo, berbagai macam perilaku orang, berbagai macam wajah, berbagai macam pikiran. Di tempat ini kita dipersatukan. Dada holano depe, adong depe tradisi tenadinggan, paradaton, pardongat tubuon, dalam di paralealeodon. Marilah kita ringgas berinteraksi di antara yang satu dengan yang lain, karena Tuhan memberikan kita kendaraan lahu manopo dongata. Marilah kita menjadi orang yang ramah terhadap orang lain, yang menjadikan rumah kita menjadi tempat yang nyaman bagi orang lain, karena Tuhan memfasilitasi kita menjadi tempat berkat. Jabutai gabi ingana pertanyaan, ay torok dohalak nama nolak pertanyaan. Sutung tujabutan do pertanyaan alu bigi ngadi tetangga pitur di karang ma dong ulaun asa minggu naroha memang situa ala adong ulun nami pidda majo pertanyaan ini ala mabiar mabetangiang seperjabu. Ada yang ketakutan seperti itu, menyiapkan rumahnya, hatinya, dirinya sebagai tempat untuk bersekutu dengan orang lain. Di tempat ini kita bersekutu dengan orang lain. Dan persekutuan kita dengan orang lainlah yang mempersekutukan kita dengan Tuhan melalui para dan nakingani. Iba nama media se persona. Alania mang halak naboy pacupang doh debata. Ima molo-olo ibana pasarhod dirina doh donganna. Halak na olo pasarhod dirina doh donganna. Ido na molo marsaur naboy marsaur doh debata. Dia yang egois, dia yang individualis. Dia yang asik dengan diri sendirinya. Dia yang memakai pertambahan hartanya untuk membangun tembok-tembok pemisah. Tuhan akan berkata, otak di portibiam maho. Tuba dua gijang, tunggu dulu. Ke dalam kemah abadi, tunggu dulu. Lului ma ale-ale marhiti-hiti mamun nagiduki. Adalah jalan, cara Tuhan
memfasilitasi kita agar kita bisa terangkat bersamanya ke dalam surga. Sehingga ada fungsi daripada harta. Harta yang diperoleh, sejahtera, ada fungsi daripada kesejahteraan kita. Di sana ada tanggung jawab sosial yang harus kita bagi kepada orang lain. Molati amang inang rohamu tujoroon pasahato peliamuna pasahaton artamuna merhiti-hiti peliatta pasahaton artamuna pamatang muna marede memuji debata pasahaton artamuna suaramuna mangedeho puji-pujian asa maraleale kita rabdo debata. Itu dia munari minggui bahasa dang merminggu hamu imadah baru naik pangkat nih botom jadi pitur lau hami merdadani tutuba tamasya ninna jadi ala naik pangkat gabi lupa permingguan. Itu dia hamu hari minggu imadah baru manur mobil ibotom jadi round-round hami lau merdalani mengaranikum mobil lainnya tambah hartanya putus hubungannya dengan Tuhannya, putus hubungannya dengan gerejanya. Itu contoh sederhana bagaimana pertambahan harta memutus komunikasi. Gudang doha lam tabar tanah putus hubungan do ibotona, putus hubungan do hanggina. Ale gudang dosa tonga-tongata lam tabar tanah tabba pangkat na tabba jabatan ditugu akasabona pasugit. Eta inna di mana situ kutuguan jala ido na gudangan mangulu halak di pangaratuan ala marsi beta-betaan marsi tugu-tuguan ruang dan kesempatan itu tidak hanya dinikmati untuk dirinya ala ikut dapota dodonga sahuta ikut dapota do salu nakali ale ke situ kita diajak dan itu sudah kita lakukan dan itu jangan berakhir alai lem bertumbuh mai tua katikina mangyut lem tabba torop ni akan porsea marhite-hite hureta boy marhite-hite dominasi nasing boy marsi tugu-tuguan ngulu na saling bersaudara. Bapak Ibu dihamuna amanami inanami ido pos ni roha jala kita ke depan menjadi jemaat yang militan mempertahankan fungsi kita menjadi jemaat yang militan menciptakan rumah kita, tempat tinggal kita sebagai pusat pembinaan umat Allah. Sebagaimana orang Israel, mereka beroleh sejahtera di tanah Kanaan, mendirikan rumah dari bangsa yang tidak pernah perlapai-lapaian do nasida, pondok-pondok do ngulu nasida inan. Gabi boy nasida tinggal menetap dan sejahtera. Demikian juga kita. Semakin Tuhan menjamin kehidupan kita di dalam dunia ini, marilah kita juga memberikan perhatian kepada orang lain. Karena dengan cara seperti itulah kita menunjukkan kasih kita kepada Tuhan. Amin. Martanya kita. Madok moliati hami tu adupanmu ale Tuhan di siala asinir hamdu ubay naboy hami. Di bagasan tikyon merlas ni roha hami saluh na ruas di huriam. Jalatung huwa malatok kami do nadiriyo ko kahaifason di amanami inanami sude akay nakon nasida naro tujoron di bagasa tikyon di parari nasida rohana pikiran na jala di parari nasida sian arta nenele humiga bepilian nasida di tonga-tonga ni huriam diso songod dalan nasida mamake akamamon nasahati songod dalan nasida laho panakokop patibon para lealan na doa kadongan na doot ho di tonga-tonga ni Joromi Tuhan sarihon na sida dinamula siya ni ngananon sarihon na sida dinadipake huria kang hulu na sida manang di dia pinasida mangalak ka sa luhut na sa itoktong ho na mamasu-masu gabi marparbuyak ka na nila di tangan na sida lam tabba ka sinamo na sida tabba arta nasida asalam margugu nasida muse lahu manabayak kali alena pos dorohanami li Tuhan yak kaya nakon nasida di pangaratuan hatam do namadok molo marsihot ganup akan atoras marasini roha tuho marhitihon akan ragam ulaun parasirohan nabinen na tu akadungan na jolma dapotan ngulu maaka peparanna di dia pe mangalaka jala ido na di patu panasida isot Tuhan
Alani Tuhan bolo ditiki marminggu na sida padau aka barita habuk ni roha asalas ni roha na tutong ro ramo ta kageleng na nasorap dohot na sida di ngananon alam marsikola dia kapagaratoan dau saluhu na homa nagabi oma dohot bapak na pacamot temperdalanan na mangupa na sida ditiki kaluar sian inganan nabi baik na indekos manang di dia pindah sida mangaringanan asahona mangupa na sida diganup perdalanan na gabi dang ro parmaran alahodo nama parulusi mangabing pos dora nami na tanyoko tanyang nami ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus kami martangyang talupa muna badi amen. Mari di mahita. Oh
Tatangnya kemapileta martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na denggan doh nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon.
Padibulkon harajammu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali apa nami na di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmo, saya Roma Harajaumu, saya sauk malo maniroham di Banua Tuangon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami saderon hangulua siapari, sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa Tuhani. Unang togion hami tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakot Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim. Amen. Horas marihita